Amazima nokunzya Ninkushaba otanganzya Ngambira amazima nokukunda nokuringa So baby come over nokuringa Listen, huh. Ku ndikugyesha murota Ku ndikubyama murota Kukishesha muronda Imwe bantu mwe muntakorata Hey, ogwo mwana kanifa Hey, tonongambira Robina Ninkushaba love konka iwe nompa fever Hey, niwe wenka ni teacher Pereza rukundo super love diva Hey, baby nontera Teba mazima nompunzya Ninkushaba Mwebare munonga abantu abakutureeba Ankole Media. Amaziina ni Enzyme Banalite, nigo mazina gangye ga stage kandi amazina genyine ni Abenito Barnabas. Enzarwa ya Ntungamo, Rushenyi, Kakanena niyo LC1 yangye. So nashemererwa kuba ndi mutayayisa Ankole Media. Na bwanyima y'okugeraho ekivuro na King Saha ebiseera ebyo concert ekyabasa kuba nikibaha omu University in Mbarara. So nyowe nashemererwa munonga kuba music so far tinkamaziremu obwire buraingwa. Kwonka nindeeba ngu ekintu kiriyo nikitambura munonga munonga speed yayiriire. So ninye expect kugira ngu show erikubaasa kuba neekurataho, n'okweshanga turi nka Kampala tukiza za Kololo. So Ankole Media mwebare munonga omurimo gu mwabaasa kuba nimukora, kubaasa kuba nimukwata aha mbeho za Ankole TV. So nashemererwa ahabw'ekintu eki mwakora munonga. So nimbeshengyereza kugira ngu omuntu orimu nandeeba baasa kuza aha YouTube channel yangye, osubscribinge, olikinge music videos ziriho, okomentinge, ekintu kiza kubaasa kuba nikitambura gye munonga music. Mwaba nimutuhagira nk'abaana ba Western Uganda, tubaasa kuba nitutambuza music omu Uganda yoona na n'aheeru ya Uganda. So baasa kuba nofuna enamba yangye ya WhatsApp kugira ngu tuchatinge aha WhatsApp, nobaasa kumpabura oti music ahakora oti, ahakora oti kurugiirira oku wareeba music yangye aha YouTube. Enamba ya WhatsApp ni ziro mushanju mushanju munaana mushanju mushanju ikumi n'ibiri ashatu n'itaano, kandi akanamba k'omu ngaro ni ziro ishatu mwenda ina kinaana kinaana n'ina ataano n'ina. Egyo namba n'eya MTN, nobaasa kuba nonteeraho tugaaniire ninga shi oza WhatsApp yangye tubaase kuba nituchatinga tureebeke ngu music hariho enshobe twagigorora, ekintu kyabaasa kuba kigyenda omu maisho. So nyowe nkanye nk'omweshongozi wa Western Uganda kandi ori mweshongozi orikweshongora Uganda yoona n'amahanga g'aheeru, nimpaburaho abeshongozi bataahi bangye kugira ngu tugiremu ekintu kya respect, turespectinga abantu nabo batuhe ekitiinisa. Woine respect omu music, nobaasa kutandikiraho nka oine nka social capital, oreebe ekintu kyagenda omu maisho. Aho hakuru kutari bunywani, egyo eshana ntakayeshanga aha show emwe na King Saha kubaasa kuba nyesire aha concert ye y'ebiseera ebyo ahari Mbarara University Inn. So nabaasa kuba ninshemererwa munonga. Ahandi nimbashaba kugira nti mugume nimutukwatiraho nimutusapotinga nk'abayimbi ba Western Uganda kugira ngu music y'orunyankore tuburire love, tuburire buri kimwe omu runyankore rubaase kuba nirumanywa buri hamwe. Otherwise I salute everyone. Mwebare munonga kuba nimutayayisa, mwebare. Amazina nibanyeta JIC Uganda kuruga Rukungiri nyamweshongozi w'ihanga. Yes, nashemererwa munonga kushanga nafuna akagisha ari Ankole Media kuba nentayayisa. Erizoba ryari izoba ry'amani munonga ko mukukireba ko nyuma. So twa perform na namara kuperforminga show ya King Saha y'ebiseera ebyo, Mbarara edition. Ekintu kyakiri kurungi munonga kandi nashemererwa munonga kureeba ngu nafuna chance kwija. Actually the first time yanje kutaha muri University Inn. Ekyo nkyereka ngu music yanje rero nekora gye munonga cause kandi twanyine ekyetengo kyo kutaha omu Mbarara University Inn, haza na kyabaho nataha omu University Inn nyizire kweshongora. So ekyo nkyereka ngu n'ekintu ky'amaani munonga. So nkibereza Mukama munonga munonga. Wakwasa kuba nanyenda nanda kufuna music yanje, nanda kugambaho nanya WhatsApp. Music yanje eri all media platforms nibanyeta JIC Uganda. Orikwenda kumfuna WhatsApp enamba ni zero triple seven zero five two one three three. Yes, nabasaba nagamba nanye nanye emirimo nompereza emirimo ntukwatagana. Nashemererwa munonga Mbarara people. I'm so happy for you man. Ankole TV. Sawa. So baby bend over, I wanna take over no kuringa. So baby come over, I wanna take over no kuringa. All TikTokers this song goes triple. My lord, Hey, hey, my lord, hey, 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 hey. I wonder. Hey, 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 hey. My lord, Hey, hey, my lord, hey, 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 hey. I wonder. Listen now. You will say, Sebina zina polota kola hakatima okutikokoza walayo sibira omutima n'okuzina toteka mu feeling z'abasama abana bakahinduka hati nibakadama nibakora amagezi gabana omushaara ako nakakoryo bashabire shara mazima tyo bashabire shara ekikuru ni vibe tebiri mu divide ekikuru pagise motoka posting a ride ekikuru ni vibe tebiri mu divide ekikuru pagise motoka posting a ride eh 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 I wonder eh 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 I wonder eh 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 mazima nokuza nishawatangaza ngambira mazima nokunda nokulya so baby come over listen kuni kugesha mulota kuni kubyama mulota kujishesha mulonda ime bantu muntakorata ogwo mwana kanifa tonongambira robina ninkushawa love kokiwe nopa fifa niwe wenka ni teacher pereza rukundo super love diva hey, baby nontera teba mazima nompunzya ninkushawa Kuchikuba chewamwe ngokirira Anyatabulaba Ewa mama nalukunuka Munange anyatabulaba Kuchikuba chewamwe ngokirira Munange anyatabulaba Kati mbuli mbalala mweyagala mama Banange anatabalaba Ebiseera, ebiseera, ebiseera Ebiseera, ebiseera, mama Ebiseera, ebiseera, ebiseera Ebiseera, ebiseera, mama Ebira, bira, bira, Selecta, kuluta ninga halikaleba. Nina mani, noza kuchiriza ngo nina mani. Nina mani, noza kukakasa ngo nina mani.